rau o te mau ʻati o tō tātou nei fenua i teie mau mahana nei. E ani haʻehaʻa atu ai tātou e tiʻa pāʻatoʻa tātou i niʻa e haʻamanaʻo tātou i tō tātou nūnaʻa. Nā roto i te mau ʻati tupu i Kauehi e i Huahine, hōʻē taime muhu ʻore tei faʻataʻahia i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi e te faʻatereraʻa hau fenua hau ʻa iritihia ai tāna rururaʻa mana hope nō te faʻahiti i te parau o te moni hoʻo o te oraraʻa. I Huahine, i muri aʻe te faʻaararaʻa a te māmā rūʻau inanahi nei, hōʻē tamāhine 3 matahiti e tōna pāpā rūʻau tei faʻaruʻe mai, muri aʻe te hōʻē mahana taiʻaraʻa i te ʻōʻoʻa nō Fauna Nui i Huahine. Romuald Lai, te raʻatira nō te pū tūpohe auahi, tā tātou e fāriʻi mai nā roto i te rāveʻa o te niuniu ʻāfaʻi parau. Te parau o teie fare tahua nō te mau piha ʻohipa a te hau fenua, tē tere noa ra te mau paturaʻa, 48 miria farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa e riro i te oti mai nō te matahiti 2021. Te mau ʻāruʻi Tiki Fest e haʻamata te reira ananahi, tei roto te tōmite faʻatere i te faʻaineineraʻa i te faʻanahoraʻa i te parau nō te pārururaʻa, inaha hoʻi, ʻua hau i te 10,000 taʻata e tīaʻihia ra i te peho nō Vairaʻe i Punaʻauia. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e aha te mau rāveʻa a te hau fenua i mua i te maraʻaraʻa o te moni hoʻo o te oraraʻa, e aha te rēni arataʻiraʻa a te faʻatereraʻa, te manaʻo rahi ia i matara mai i roto i te rururaʻa mātāmua roa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi nō teie matahiti nei, i te hōʻē pae, tē ʻitehia ra ʻua nuʻu te mau ʻohipa, ʻāreʻa rā nō te pae pātoʻi, ʻaita roa atu ia. Tātararaʻa hau roa atu a Mataʻi Horaʻe e ʻo Laure Philibert. Tō mātou mau ʻutuāfare i roto i te ʻati, i te peʻapeʻa, te māuiui, te ʻoto. ʻA taime tei haʻamanaʻoraʻa i nā ʻati i Kauehi e Huahine, te pure, te hīmene, tuhaʻa mātāmua ia o te rururaʻa nā te mau mero i Tarahoʻi nei. Faito ʻore. Tātou pāʻatoʻa, tē haʻa nei tātou nō tā tātou mau tamariʻi. ʻIa tupu teie mau fifi, e putapū hoʻi te ʻāʻau, e māuiui tātou. Haʻapaʻo maitaʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻia haere tātou i te moana hoʻi ra, ʻeiaha tātou e manaʻo e mea pūai ʻē tātou i te moana. Haere mai ai nā ʻōreroraʻa, nā mua roa te pūʻohuraʻa i te ʻōpuaraʻa a te prêtre Nigeros. Niuhia e ana i niʻa i te hoʻo rahi o te oraraʻa. Cette fameuse lutte contre la vie chère. Face à cette réalité, nous ne pouvons plus nous contenter de demi-mesures ou d'ajustements marginaux. Le statu quo n'est plus tenable. Te hoʻo rahi hoʻi o te oraraʻa i te fenua nei, te hoʻoraʻa a te faʻatereraʻa fenua. Hōʻē o te mau rāveʻa te nohoraʻa. Tauatini tārahuraʻa fare, ʻamuhia e ana. Tā mātou e tautoʻo nei mai tō mātou taeraʻa mai, i niʻa i te faʻatereraʻa hau fenua. Tā mātou hinaʻaro teie matahiti ʻia tuʻu faʻahou te tahi pūaitaʻa ʻē i roto. Terā rā, e ʻere terā anaʻe te ʻohipa tā mātou e rave nei. ʻUa paraparau atu vau i niʻa i te tumu parau o te mau rave ʻohipa a te hau fenua, e tiʻa ʻia taui riʻi te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou, te nūnaʻa, ʻia ʻoaʻoa maitaʻi i te ʻohipa e ravehia ra e te mau rave ʻohipa a te hau fenua. Noa atu ai te hiʻoraʻa a te pae iti, eʻita e ravaʻi, tūtonu rā nā mua roa i niʻa i te hoʻo rahi o te oraraʻa. ʻIa haere tāua i roto i te mau fare atoʻa, mea huru teimaha te oraraʻa, mea teitei te mau tārifa atoʻa, mea tano nā te hau fenua e amo te parau o te taʻatoparaʻa tute. I teie hora mau taime, ʻia oti ai, ʻia hoʻi mai te parau o te auhuneraʻa o te fenua, ʻia hoʻi mai te parau o te auhuneraʻa o te parau hoʻi ra o te mau tiʻaraʻa ʻohipa, i reira paʻi tātou e feruri faʻahou ai. ʻA matahiti teie nei tō tātou faʻaroʻo noa ra e hāmanihia, e patuhia e 1000 fare i roto i tō tātou nei fenua, tae roa mai i teie mahana, ʻaita hōʻē. ʻUa ʻite ʻoe, roto i te hōʻē nūnaʻa, roto i te hōʻē pātereia. Mai te peu niʻa noa ʻoe, niu noa ʻoe, te ʻohipa i niʻa iho i te parau, ʻaita rā e ʻohipa e tupu i muri mai, e pātereia pohe te reira, ʻua ʻite ʻoe. Te piti o te tuhaʻa o te rururaʻa nō te tau faʻatureraʻa huru rau, faʻaʻāpīraʻa i te mau mero o te ʻāmaʻa ʻohipa a te ʻāpoʻoraʻa rahi. Vaʻu i niʻa i te iva piha ʻohiparaʻa peretitenihia e te mau tiʻa o te tāvini huiraʻatira. Tōmite o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, teie te mataʻi Le Gaec, e ʻo Steve Chayou, fāriʻiraʻa manihini, e te faufaʻa tumu. Terā hoʻi mai tāʻu i faʻahiti i roto i tā tātou mau upoʻo parau, te tahi ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau ʻati e tupu nei i te mau mahana atoʻa i Kauahi nei, ʻaore ia i te ʻati, teie ʻati huahine, mai inanahi nei, hōʻē tamahine 3 noa matahiti tei ʻitehia mai te tino pohe i te pae tahatai, i muri aʻe tōna ʻāpeʻeraʻa i tōna pāpā rūʻau nō te ʻohi mai i te tuaʻi, teie pāpā rūʻau 56 matahiti ʻo tei ʻite atoʻahia mai te tino pohe i te poʻipoʻi iho nei, e aha te ʻohipa i tupu, e tāmata tātou i te ani roa atu i te reira, ia Romuald Lai, raʻatira teie nō te feiā tūpohe auahi nō Matairea, ʻo tā tātou i piʻi nā roto i te rāveʻa o te niuniu ʻāfaʻi parau. Romuald, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, tātara mai na ʻoe i teie taime nei, mea nāfea ʻoutou i te faʻaararaʻahia nō teie ʻati? ʻIa ora na te NTV. Ananahi ra te faito hora 6 te hei, ʻua faʻarahi mai te feiā tūpohe auahi nō te faʻaʻiteraʻa mai ia mātou ʻua moʻe hōʻē pāpā e tāna moʻotua. Roto o Faʻunanui. I te haʻamataraʻa te parauraʻahia mai, ʻua haere ʻōna i ʻō mai. Nō te mea nā roto te miti i nehenehe ʻoe e haere noa e tāpae atu i ʻō mai. Terā te ʻohipa mātāmua i parauhia mai. ʻUa faʻahaere ʻo tāʻu pāʻamu feiā tūpohe auahi, ʻāmui te ʻoe nō te haereraʻa e pāʻamu. E ʻua rave mātou, ʻaita i ʻitehia mai ia mātou. I muri aʻe, ʻua ʻōpua ʻua faʻahaere mai, ʻua ani ʻo te komisaria nō te faʻahaereraʻa mai te manu hélicoptère nō te pāʻamiraʻa te pāpā e tāna moʻotua. Terā faito hora 8, hora 7 taʻafa i tae mai e te toto manureva, e ʻua haʻamata e pāʻami. 10 miniti oti ra, ʻua ʻitehia mai te tino o terā pēpē, terā tamahine 3 matahiti. I iho te motu te tino te ʻoe, te pae miti i ʻitehia mai. E ʻua rave mātou tā mātou pāʻamiraʻa ʻaore, ʻaita manuia mai. Terā faito hora 12, piri hora 12 i faʻaoti e te mea, te pāʻamiraʻa. I ʻōpua ai ʻo te pēpē hora 6, ʻua roto au te ʻohipa. ʻUa tuʻu ʻo tāʻu pāʻamu feiā tūpohe auahi, pāʻami ā mātou. Hōʻē hora oti ra, ʻua ʻitehia mai tino o terā pāpā. ʻEre mea tae roa terā feʻau e tīria ʻōna, i haere e, nā, 100 mētera. Te mātou e, te e hōʻē tino te pāpā. Terā e te ʻohipa i tupu i Huahine. Teie nei, Romuald, ʻua ʻitehia ānei te tumu rāua i faʻaruʻe mai? ʻUa ʻite ʻoutou que, ʻia hiʻo teie pāpā, e rave ana te moʻotua tāna, te moʻotua tāna, ʻaita ʻōna i te tiʻau. Pēnei aʻe tāʻu hiʻoraʻa, ʻua tupu e fifi iho iāna. I pere mau e paʻi ʻōna, e haere atu ai te moʻotua nā piho. Terā. ʻUa iritihia te tahi tītorotororaʻa? E, mea pāpū teie nā te ʻāua o te farāni Huahine hoʻi e te reira ʻohipa i haʻapaʻo. E te mea pōpō atu ʻua faʻahoʻi e te tino, ʻo roto te Fiti i faʻaʻī, mero. ʻA tahi nei teie huru ʻati ʻa tupu ai i Huahine, e aha tā ʻoutou piʻiraʻa i teie mahana, te ārairaʻa i te huiraʻatira? I tupu e terā mea e hao atu, e pāpū mai te roto te huru o te vāvea. Nā terā i mea i faʻafifi e hao atu. I nei Huahine pōro tātā, te reira o te tamariʻi, ʻua ʻite atu te au. Mea hōʻē fifi mai terā e hao atu, mea huru māuiui tō. Ala, tāʻu noa ia e faʻaara atu i te nei, e ara mai te, ia ʻōpua o te hōʻē ʻōpuaraʻa haere tā ia. Romuald, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa, faʻahaʻamanaʻo atu nei ʻo vau iā ʻoe, ʻo ʻoe te raʻatira o te feiā o te pū tūpohe auahi nō Matairea. Māuruuru maitaʻi Romuald te pāhonoraʻa mai. Ok, māuruuru. Pārahi. Terā, e nō te pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nā niʻa i te iʻoa o te raʻatira e tae noa atu te mau rave ʻohipa tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te ʻutuāfare o tei topa i roto i teie ʻati. Tē nuʻu nei te paturaʻa o te fare tahua haʻaputuraʻa i te mau piha ʻohipa a te hau fenua i te aroā Pōvanaʻa a ʻOʻopa, tē ʻite ānei nei paha ʻoutou i teie paturaʻa i te mau mahana atoʻa, ʻōpuaraʻa o tei ferurihia nō te faʻaʻōhie i te huiraʻatira nō tāna hoʻi mau puʻe parau, inaha hoʻi, i roto i teie fare tahua i fāriʻihia e pae piha ʻohipa a te hau fenua, tōna auraʻa ia, hau i te 330 rave ʻohipa, tei riro i te haʻa i teie vāhi, i teie poʻipoʻi ʻua tiʻa roa atu te faʻatere hau Jordy Chan nō te hiʻopoʻa i te tereraʻa ʻohipa, mua i tō mātou mau pāpaʻi veʻa ia Mere Teato e ʻo Liora Bonique. ʻĀvaʻe nō Tetepa, matahiti 2021, te haʻamataraʻa te paturaʻa i teie fare tahua i Papeʻete nei. Nā te faʻatereraʻa tahito i ʻōmua teie paturaʻa, e nā te faʻatereraʻa ʻāpī e faʻahope roa. Taupupū riʻi ia te tere o te mau ʻohipa. Terā rā te fā, ʻia oti teie paturaʻa i te ʻāvaʻe nō ʻēperēra i te matahiti 2026. Te fā mātāmua nō te ʻōpuaraʻa, nō te faʻahoʻi ia te mau piha ʻohipa a te hau fenua, tē tārahu nei te mau vāhi tā rātou e vai nei i teie mahana. Terā ia te fā, tē tīaʻi noa nei mātou ʻia oti mai te ʻohipa, ʻia nehenehe rātou e haere mai nei, nō te maitaʻi ia, nō te fāriʻiraʻa atu i raʻatira atoʻa. Tē faʻaʻīhia ra te tahua teitei roa aʻe nō te hiʻopoʻaraʻa e ʻeiaha te pape e ō i roto i te mau patu tīmā. I te reo o te tahuʻa patu fare, tē nuʻu maitaʻi noa ra te ʻohipa i mua. ʻUa faʻananeahia te tāpura o teie ʻōpuaraʻa, ʻua faʻatanohia rā i teie nei, ʻua tupu iho ā ia te tahi mau fifi ʻaita i manaʻohia, faʻaʻāfarohia atu ai i muri mai. ʻUa taerehia te tahi mau taiete o te fenua, te haʻamataraʻa i tā rātou tuhaʻa, ʻaita rā i maumau roa. I tāʻu hiʻoraʻa, mea nā reira iho ā te tereraʻa ʻohipa i niʻa i te mau paturaʻa, mea pāpū aʻera te tereraʻa ʻohipa i ʻō nei i te tahi atu mau vāhi e patuhia ra. 25 taiete e rohi nei nō te faʻahope-roa-raʻa teie paturaʻa rarahi. I teie taime ʻua oti te tuhaʻa mātāmua o te tino fare. ʻUa tae tātou i te taime paturaʻa hopeʻa, te aroaro, te papaʻi tīmā ʻuaʻua nei, te papaʻi hiʻo atoʻa, fātata te tuhaʻa piti i te oti, nā reira noa tātou e paʻima noa atu ai i te raveraʻa ʻohipa i te mau tahua i niʻa atu. Terā te toe ra i te rave, i te pae hopeʻa, e faʻaʻāfaro-atoʻa-hia te ʻaumoa, e te tahi atu mau vāhi nā rāpae. 4,800 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa. Te fā o teie paturaʻa ʻia ʻore faʻahou te tahi mau pū ʻohiparaʻa a te hau fenua e tārahu i tō rātou mau vāhi ʻohiparaʻa. Pae piha ʻohipa a te hau fenua e fānaʻo teie fare tahua i te ʻāvaʻe ʻēperēra, matahiti 2026. Terā mai Papeʻete, pauroa tātou i Raʻiātea, hōmai i reira te faʻatere hau Jordy Chan i te hepetoma maʻiri aʻe nei, nō te hiʻopoʻa atoʻa i te nuʻuraʻa o te mau paturaʻa a te ʻoire nō Uturoa, te tahi o te mau ʻōpuaraʻa faufaʻa, te purōmu tereraʻa pereʻoʻo ia, te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Roni Mufat i Raʻiātea. Vauvauraʻa manaʻo, hohoraʻa tāpura ʻohipa, ʻua ʻōmuahia mai teie tere o te faʻatere hau nō te paturaʻa rarahi i te fare ʻoire nō Uturoa. I au te mau nūmera, te piha o te mau paturaʻa rarahi nō Uturoa, 3 miria e 150 mirioni moni farāne i faʻataʻahia nō te mau paturaʻa i Raromataʻi, mai te matahiti 2022, tae mai i teie mahana, i roto iho ā rā i te tātaʻiraʻa purōmu e te mau taheraʻa pape. I roto i nā piti matahiti i arataʻi ia tātou, ʻua tere mātou i te ʻoire nō Uturoa nō te hiʻoraʻa te mau ʻohipa e tiʻa ʻia ravehia nō te haʻamaitaʻi i te tereraʻa pereʻoʻo. Teie mahana, tē ʻite nei mātou te faʻaʻohipa-roa-raʻa i teie mau ʻōpuaraʻa. Mai te tuhaʻa nō Tahina tē faʻahope nei te tāraʻa i te purōmu faʻaʻohuraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te tereraʻa pereʻoʻo i te poʻipoʻi e i te pō. À la fois le matin et le soir. 300 mirioni moni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie purōmu faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo ʻo tei tiʻa i maorohia i te ʻoire. Purōmu roa te reira, mai te matahiti 2020, tīaʻi noa ra e teie mahana e tē ʻite tātou e tē matara mai ra. ʻUa iti ra hoʻi nō tō tāua nūnaʻa. ʻŌpuaraʻa, ʻia iti mai te taupupuraʻa pereʻoʻo i taua vāhi ra, e ʻia faʻaea atoʻa te mau fauraʻo i te tere vitiviti. Non, mea maitaʻi. Parce que e haere marū ia paʻi te taʻata, parce que te purōmu, purōmu ʻāfaro. ʻUa ʻite ʻoe teie weekend hoʻi nei. ʻUa ū. ʻAita i te haere tumu. Rave rau atu ā mau ʻōpuaraʻa i haʻamauhia mai te faʻaʻāpīraʻa i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te tauraʻa manureva, te pārururaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa Anne-Marie Javoué, te heʻeraʻa vari, tei roto atoʻa te ʻoire i te feruriraʻa e nāhea e haʻamaitaʻi atu ā i te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i te ʻoire pū nō Uturoa. I roto hoʻi rā i te ʻoire, te ʻoire ʻaita, pauroa mahana teie nei, haʻamata na te haʻapiʻiraʻa, mea, e fifi roa atu. E faʻaʻohu noa ʻoe nā roto i te ʻoire, hora atu, hora atu. E aha atu ra i te manaʻo? Terā ia manaʻo ē, terā e toru parking, e hāmani hōʻē nā mua roa hōʻē parking ʻāiʻa. E ʻere terā anaʻe, tē vai atu ā mau ʻōpuaraʻa. ʻOia mau, tē vai ra, ʻia rahi te mau ʻōpuaraʻa nā te hau fenua, tē vai ra terā mau paturaʻa purōmu, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa atoʻa, mai te faʻaʻapu, mai te ʻēʻa. 2 miria e te ʻāfa moni farāne i faʻataʻahia nō te rahiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa i Uturoa, tē tīaʻihia ra te paturaʻa o te pū ʻōpereraʻa uira i Tōmahana, tae noa atu i te paturaʻa o te tahua tūʻaro ʻāpī i niʻa i te tahua Tamatoa. Terā mai Uturoa, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, te ʻāruʻi Tiki Fest, piti ʻāruʻi faʻataʻahia nō te faʻahanahana i te ʻupa nō rāpae mai i te peho nō Vairaʻi. I Punaʻauia, ʻua mau te tahua hīmeneraʻa, tāmaumau atoʻahia te mau mātini huru rau, tē toe nei te taʻata, mua ra i te rahiraʻa o rātou e tīaʻihia ra nō teie faʻanahoraʻa. Tē ui nei te manaʻo, e aha te parau o te pārururaʻa? Pāhonoraʻa Jean Tino Rua e ʻo Sophie Guibel. Hau i te 10,000 rahiraʻa taʻata ʻo tē tīaʻihia ananahi nō te mahana mātāmua o te Tiki Fest. I te tahua nō Vairaʻi, taʻa ʻē nō te feiā e haʻapaʻo nei i teie vāhi i te mau taime atoʻa, ʻua tihepuhia hōʻē taiete nō rāpae mai nō te haʻapūai i te pae ʻau nō te pārururaʻa i te taʻata. E ʻere anaʻe rā te reira te mau rāveʻa i ferurihia. 45 atoʻa ra taʻata hiʻopoʻa ʻo tē tihepuhia mai, ʻāpeʻe atoʻahia mai mātou e te mau mūtoʻi ʻoire. Terā rā, ʻua tītau atoʻa vau i te tauturu i te ʻāua mūtoʻi farāni, 15 mūtoʻi farāni ʻo tē tonohia mai, e tae noa atu i te hōʻē ʻūrī paeharu i te rāʻau taʻero. Hōʻē atoʻa manu tautau tāviri hōhoʻa, tē rave i te hiʻopoʻaraʻa i te reira mai niʻa mai te raʻi. E ʻāmui atoʻa mai te feiā faʻaora taʻata, tae noa atu i te ʻāua faʻehau tūpohe auahi. Mau rāveʻa atoʻa te reira, ʻia ʻore te mau taʻata e te mau ʻutuāfare ʻia fifi. Il y a tout le monde en toute sécurité. Nō te matahiti, piti mahana ʻārearearaʻa ʻo tei faʻaineinehia. Nō reira, i niʻa i te tuhaʻa fenua nō te ʻāua nō Vairaʻi, ʻua haʻamauhia te tahi mau fare ʻie nō te fāriʻi i te feiā e hinaʻaro e taʻoto roa i reira. I rāpae mai i te ʻāua, ʻua ravehia te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tupu te tahi mau fifi i niʻa i te mau pereʻoʻo tei tāpeʻa nā rāpae. E hiʻopoʻa noa mātou i te mau pereʻoʻo i vaihohia i roto i te ʻāua. Nō teie matahiti, ʻua rave te ʻoire i te faʻaotiraʻa e ʻōpani te mau pereʻoʻo e paʻima nā niʻa i te mau faʻaʻohuraʻa purōmu nō ʻOutumaoro, ʻaore rā nā niʻa i te mau tuhaʻa fenua i vai ra i rōpū i te purōmu, ʻia ʻore te tereraʻa pereʻoʻo ʻia taupupū. Circulation. Nō reira, taʻa ʻē noa te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo e vai ra i roto i te ʻāua nō Vairaʻi, ʻua faʻanaho atoʻahia nā tahua e piti nō ʻOutumaoro, nō te fāriʻi i te mau faʻaora. E toru taʻata haʻapaʻo ʻo tei tihepuhia, hau i te 80 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa ʻo tei tuʻuhia i roto i teie Tiki Fest 2025. E pūʻoiraʻa faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, i rimata ra tātou te panaraʻa haʻari, te tahi o te mau tataʻuraʻa tei faʻatupuhia nā roto i te heiva o tā ʻoutou tuhaʻa pae, fārereiraʻa nō te fāito i te pūai i te ʻaravihi o te taʻata nō terā e terā fenua, mai tā Rarahau Mahaʻa Cheong e haʻapāpū mai ia tātou, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Samuel Ravatua Smith. Vāhi te ʻōpaʻa nā rōpū, ʻāpī taʻa, pana atu ai te haʻari, i roto i te tataʻuraʻa, ʻua ʻitehia te huru raveraʻa a terā e terā fenua, te vāhi faʻahiahia rā e pārahiraʻa pāpū atoʻa tō te vahine i roto i te panaraʻa haʻari. Tē ʻohipa pītaʻa haʻari nā roto i te reo o Rimataga, roto i tā mātou panaraʻa haʻari. E ʻore te ʻohipa fifi, e ʻore te ʻohipa gohigohi roa, terā rā, e nehenehe atoʻa te vahine e rave te ʻohipa o te tāne, nō te mea hoʻi, e ʻō nei nā i tō mātou fenua e vavae, mea pūai te vahine, mea pāutuutu roa te vahine. Noa atu ā te pūai o te mahana, ʻaita rā te reira i haʻamārirau noa ai te mau māʻona, inaha tē ʻitehia ra te rauraʻa o te panaraʻa haʻari. E mea tupu mai te mea te ʻohipa ra tā. Roto te hiʻoraʻa, te taʻatoʻaraʻa, nō te parau nō te panaraʻa haʻari, e ʻite ra hoʻi te hōhoʻa ʻohipa, tā te reira motu, tā te reira motu, ʻia au te parau o tō ʻoe parau o tō ʻoe fenua. ʻIte ra hoʻi, te fenua terā tāna tuhaʻa ʻohipa, tā terā, tā terā, e tā terā. ʻUa tītau-atoʻa-hia tō Manihi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie tataʻuraʻa, i te pae hopeʻa ʻo Rimatara tē matara mai, faʻaineineraʻa atoʻa ia te reira nō rātou i mua i te mau ʻaito nō te panaraʻa haʻari mai te fenua nō Tahaʻa e nō ʻAimeo. Terā manaʻo faʻahou tō ʻoutou e nui ʻo Vama. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto mā te mea iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam. Ananahi, fāriʻi mai ʻoutou ia Hemanu Manutahi, nō te mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou i te pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.